Halo guys, kembali di channel Asal Nggak Tapahyaan. Oke guys, kamu tahu nggak game PUBG itu game haram? Hah? Game haram itu nggak ada gunanya. Ada sajadah kan sholat ya, lebih bagusan FF tuh. Hah? Dasar game PUBG. Udah mendingan jangan main PUBG. PUBG itu game haram. Hah? Di PUBG punya skin nggak? Ya skinnya jelek aja, cuma gambar. Di FF dong punya skin legends, skin senjata legend. Di PUBG mah ada skin senjata legend, di FF ada skin senjata legend. Nah, ngajak tawuran. Nah, game PUBG mah ada senjata legendnya ya. Udah ya guys, sampai sini aja dulu ya. Kamu pasti harus main FF ya, karena main FF itu bagus guys. Oke guys. Nah, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Nanti aku akan mengadakan giveaway alok jika mencapai 10 juta subscriber. Nah, giveaway aloknya buat dua orang pemenang saja. Sarannya nickname Free Fire dan ID Free Fire kalian. Oke, sampai jumpa.